Nyob zoo na kuv tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no, hnub no kuv pom ib zaj xov xwm los yog kuv pom ua ntu zus tau muaj ib lub vij los yog ib as thiv ntau no hais txog ntawm xov xwm kub heev hais txog rau ntawm tus poj niam Hmoob Nyab Laj, tus pog Hmoob Nyab Laj siab phem no tua vauv na. Nyob rau yav tag dhau los pom no Nplog teb vauv tua niam tais, tab sis tam sim no tiam 21 no pom vauv tua niam tais, tiam sis tam sim no pom nyob rau sab Nyab Laj teb pom niam tais tua vauv na, niam tais tua vauv, niam tais faus vauv na. Es ua ntej no kuv yuav hais thov txim rau tus me viv ncaus muaj lub npe hu tias Paj Dai Siav, Paj Vaj Dai Siav yom. Koj tseem thaij tau tso rau saum no kuv caum koj los mus tau muaj ib lub ob lub vij no, hais txog rau saib koj cov video thaum pib txog rau thaum xaus. Kuv paub lub paus thiab lub ntsis yog li cas lawm. Tus nim no Paj Vaj Dai Siav, ua neej dai siav no, tus me viv ncaus no yog tus tub tuag no tus niam ntxawm no na, tam li kuv paub thiab li qhov koj tso na yom. Yog li no tus tub no kuj nim no nej leej twg ho xav paub qhov tseeb no los mus nkag rau hauv tus viv ncaus no qhov nim no tom nws tshooj, nej yeej yuav tsum paub qhov tseeb xwb. Ho nyob li ntawm kuv no ces kuv tsuas hais li qhov es tus viv ncaus no tso xwb na yom, es kuv thov txim zam txim ntau ntau ntawm koj uas kuv muab koj cov video coj los mus txiav tso rau hauv no rau tib neeg saib kom tib neeg ntiaj teb no pom es kom lawv paub hais tias tiam 21 no muaj cov neeg siab phem neeg siab nyoos, uas tsis tag li ntawd tseem muaj ib co poj niam Hmoob uas siab phem tshaj plaws zoo li no thiab. Yog li no kuv yuav thov nqua hu rau tsoom poj niam thoob lub ntiaj teb no hais tias kom ua neeg zoo tsis txhob ua neeg phem tsis txhob zoo li nim no tus niam tais uas poj Hmoob Nyab Laj es nim no tua vauv nyob Nyab Laj teb no na. Es thaum kawg no ib pliag kuv tham tag lawm, yav tom kawg kuv yuav tso nkawd cov video los yog cov nim no tus viv ncaus no mus thaij los, kuv yuav muab tso rau nej saib kom cov uas tsis tau mus saib rau tom tus viv ncaus no tshooj los kom nej pom tib si na. Raws li kuv pom thiab kuv paub nyob rau li ntawm tus tub no, li tus viv ncaus no hais no ces tus tub no yog ib tug tub Hmoob Muas, tus niam tais los kuj yog nkauj Hmoob Muas thiab. Tiam sis tus tub no nws kuj nim no, nws niam kuj xiam tau muaj ob lub xyoos peb lub xyoos no lawm ces nws txiv nim no kuj muaj ib lub neej tshiab, nyuam qhuav yuav ib tug niam tshiab thiab. Ho tus tub no ces nws twb muaj ob lub neej lawm raws li tus viv ncaus thaij es kuv raws soj ntsuam thiab kuv saib. Tus tub no muaj ob lub neej ces tus thib ib yog tus niam thib ib ces tsis muaj me nyuam los nyob tau ob lub xyoos los peb lub xyoos ntawd tsis muaj me nyuam, ces tus niam mus deev hluas nraug muaj me nyuam ces tus tub thiaj tsis yuav tus niam loj lawm ces tus tub thiaj muab tus niam loj nrauj. Ces tsam no thiaj los mus tham tau tus niam tais tua ntxhais no tus tub, tus ntxhais ces thiaj li yuav los na. Tab sis mas tus tub no nws muaj nws poj niam, nws tawm vaj tawm tsev tsis nrog nws txiv nyob lawm. Ces thiaj li hais tias txom txom nyem ces cia mus nrog niam tais thiab yawm txiv, cia mus nrog niam tais nyob, es niam tais yuav faib nim no ib co teb nim no kas fes rau nim no tus tub thiab tus vauv thiab tus ntxhais no. Ces tus tub thiaj li nim no nrog tus ntxhais no mus pab niam tais ua teb, mus ua teb kas fes no na. Ces thiaj li mus lawm tau ob lub hlis peb lub hlis no, ces thiaj li niam tais thiaj muab tua lawm na. Niam tais muab tua tag niam tais thiaj li thiab tus ntxhais thiaj tau dag hais tias mus rau pem Maj teb, mus rau Suav teb, mus rau Maj teb lawm xwb. Tiam sis cov video ua ntu zus los mus ces kuv yuav muab txiav me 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 tso rau hauv no xwb, kuv yuav tsis tso tag. Tiam sis daim uas nej yuav mus faus niam tais faus vauv no ces kuv yuav muab tso nim no ib nrab tso rau hauv no thiab na. Es yog hais tias nej leej twg tsis tau pom no los nej ho mus saib nyob rau tom tus viv ncaus no tshooj thiab, thiab saib rau hauv kuv tshooj no es kuv yuav qhia rau nim no, kuv yuav muab nthuav kom loj thiab dav ntxiv tus viv ncaus no qhov hais tias kom tib neeg ntiaj teb pom kom txhij kom txhua hais tias tiam 21 no muaj cov neeg siab phem siab nyoos tua neeg npog nroj tiag tiag li. Tsuas muaj txiv neej tua poj niam xwb, tiam sis tiam 21 no poj niam tua tau txiv neej, niam tais tua tau vauv lawm tiag. Tus niam tais no raws li lawv hais ces nws twb tua nws tus txiv thiab, nws twb muab nws tus txiv nyem coj dab thiab nyem coj pas thiab no na. Ces tus niam tais no siab phem heev li, hais li lawv hais ces zoo li nws tsis kuv tsis nco qab mloog kom zoo hais tias nws puas muaj txiv lawm. Tiam sis tam li kuv paub mas hais tias nws muab nws tus txiv uas nim no zawm txoj coj dab nias nim no nyem coj pas lawm thiab no na. Ces tsam no thiaj li kom tus ntxhais thiab tus vauv no mus nrog nws nyob es mus nrog nws ua liaj ua teb, ua teb kas fes no ces tus vauv thiab tus ntxhais no thiaj li mus nrog nws nyob. Ces nws tus ntxhais thiab tus vauv no thiaj mus nrog nws nyob ces tsam no ob niam tub sib rau tswv yim ces thiaj li muab tus vauv no nyem coj, muab tua tuag lawm, muab faus rau pem teb lawm. Tiam sis Hmoob nim no ntuj kuj pab thiab kuj yog Hmoob zoo tshaj plaws uas lawv fiv fiv yeem fiv ntuj fiv teb. Es nim no tus tub no twb tuag twb muab ko taw tes taw txiav tag lawm tab sis mas nim no aub los yog dab tsi muab khawb ces sab ko taw thiaj li tseem tawm rau saum no, muab tes thiab taub hau txiav tas lawm na. Ces muaj lub cev thiab ko taw faus rau hauv xwb ces nim no thiaj li aub thiaj muab khawb los yog aub thiaj muab rub los yog sab ko taw thiaj li tawm tuaj. Qhov no yog ntuj pab thiab ntuj pov, niam thiab txiv pov na. Es kom yus paub thiab yus nrhiav tau, luag hais tias neeg siab tsis ncaj ces ib hnub twg yeej yuav tsum paub qhov tseeb. Siab tsis ncaj ces nim no npam thiab nim no ntuj tsis pab ces yog li no na. Ces nkawd yeej es nim no nrhiav tau npaum no hnub puag thaum nim no lub 2 hlis ntuj vas thib 24 txog rau niaj hnub no tau muaj 17 hnub nkaus li tus viv ncaus ntawd hais mam li paub, hnub 17 ntawd mam paub kiag qhov tseeb hais tias yog lawv tus tub no tuag lawm tsis yog mus pem maj teb li tus ntxhais thiab tus niam tais hais no na. Ces tam sim no nom tswv Nyab Laj tuaj muab tus ntxhais cab mus lawm, ces tseem muab cia tus niam tais nyob faus tus vauv tag seb tom ntej no seb nom tswv ho tham mus li cas nej ho soj qab mloog saib mus ntxiv, seb tom ntej no niam tais ho lawv puas muab niam tais coj mus los yog ua li cas. Tiam sis tus niam tais no ces kawg tuag vauv lawv vauv qab xwb, nws hle nws sab txhais khau thiab sab xaj los sab loom tis rau tus vauv rau li lawm na. Ces yog hais tias nws hle nws ntawm nws ko taw lawm ces ntseeg tau hais tias ib hnub twg nws yeej tuag nim no txom nyem tshaj nws tus vauv no, lawv nws tus vauv qab xwb na. Mas yog li no kuv los tham ob peb lo lus li no xwb, es kuv tseem tham tau siab leej twg lawm los zam txim pub na, es peb yeej pab hlub tus me tub no kawg nkaus li. Pab hlub uas nim no nws yog ib tug me tub es cas mus nrog luag nyob luag cia muab yus tua. Nej yuav tsum xav hais tias yog koj muaj ib tug tub yog luag ua li ntawd uas koj puas mob siab no na. Mas yog li no nej ho soj qab saib mus lawm tom ntej seb niam tais ho yuav faus vauv zoo li cas, seb niam tais nim no cov no niam tais siab phem no zoo li cas na. Yog li no kuv hais rau thaum kawg no kuv yuav hais rau ib tsoom txiv neej txhua leej txhua tus, tseg kiag txoj kev mus raws niam tais yawm txiv, nrog niam tais yawm txiv nyob na. Txom nyem npaum li cas yus yuav tsum nyob yus muaj yus vaj yus tsev, tsis txhob mus nrog niam tais yawm txiv nyob. Nej pom tus niam tais tua vauv no xwb ces hais li no xwb ces nej yeej nkag siab thiab nej yeej paub lawm. Yog li ntawd peb soj qab saib mus lawm tom ntej no na yom. Tshaj hais tias nej cov ua YouTube na, nej leej twg xav tso los kuv tso cai rau nej tag nrho muab coj mus tso rau hauv YouTube no seb peb tus tub puas pom thiab seb cov tib neeg uas cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv peb teb chaws Nyab Laj no na yom, nyob rau lub teem twg lub hwj twg los yog hais tias paub tus tub no. Tus tub ces cov duab yog cov kuv tso rau tom ntug na, yog nkawd ob niam hu rau kuv paub thiab sau ntawv rau kuv na yom. Txawm hais tias nws ciaj los peb yuav nrhiav kom tau, hais tias nws tuag lawm los peb xav paub tias nws nyob rau qhov twg lawm thiab ces kuv xav paub tias nej cov niam txiv kwv tij neej tsa, kuv tshooj no rau hauv qab na. Peb tus tub ces tus no na, ho tus poj niam ces tus no na. Tus no yog tus niam yau lawm os. Tus niam loj ces nkawd ua neej tau muaj ob xyoos peb xyoos nkawd tsis muaj me nyuam ces tus niam yau cia li khiav mus niam tais ces cia mus deev hluas nraug li. Lub no muaj me nyuam tsaub ces peb tus tub tsis kam yuav ces ho mus tham rau tus no na. Ces tam sim no ces nkawd mus nrog niam tais nyob ua teb ces tsis pom los ces niam tais ces nkawd ob niam tub ces muab saib laj muab tua tuag na ces tam sim no ces nkawd zais peb tias peb tus tub mus rau tom maj teb lawm no na. Dag peb ntau tshaj plaws, peb nug npaum twg los tsis qhia kiag na ces tam sim no peb paub qhov tseeb na, yog nej soj qab saib mus qhov teeb meem neeg ntiaj teb no saib tias zaum no poj niam faus txiv neej, kom cov vauv txhob mus nrog niam tais nyob li no na. Thiab cov txiv neej uas sib ntshaw cov poj niam mos mos ab na, ris siab hlo zaum no. Yog hais tias nws mob nws tuag mas ntshe tseem yuav yuav zej yuav zos faus, tiam sis yog yuav tuag mas poj niam faus txiv neej xwb ntag lawm zaum no na. Muaj peev xwm kawg thiab. Tsis ntshai ntsej muag tsis ntshaus mas tsis muaj neeg paub kiag lawm. Tes taw ib txhia tsis pom tag, tshuav tus txha caj qaum. Nyob rau pem qhov luaj luaj pem ne phooj ywg. Qhov zoo nkaus luaj luaj lub qhov dub dub pem na. Lawv muab faus tag, tam no aub muab cab tawm lawv li pom. Yog lawv muab tua tuag lawv muab tsuav ces daj tag, tsis pom taub hau. Tes taw ib txhia tsis pom tag, tshuav tus txha caj qaum. Peb yog cov niam ntxawm, tus no yog tus phauj. Tham mus tham los tsis tau taub, ib yam ni tsis muaj niam los muaj txiv los yog ua cas. Nws niam nws qhuav tuag, tuag tsab ub yom, tuag tau ob xyoos. Nws niam tuag tau ob xyoos, tshuav nws txiv xwb. Tshuav nws txiv, tshuav nws txiv tib li, nws nrog nws txiv nyob los nws nyob nws na? Nws nyob nws, nws muaj nws poj niam nws nyob nws los. Nkawd ces tuaj nrog niam tais ua zog de kas fes pem no no ces ua no xwb ne. Niam txiv yuav, niam txiv niam qhuav yuav no hab mos. Niam yau tsis tuaj. Tab sis noj tshuaj tuag mas lawv txhob zais mas. Qhov lawv tab tom saib pem no na. Peb nyob deb deb ntsia xwb na. Tid na, peb kom niam tais tau faus peb tus tub na tam sim no na. Peb yeej paub tias peb yuav dhau cai me ntsis rau niam tais lawm, tab sis mas tam sim no peb tug neeg tuag mob peb siab ces peb yuav ua kom peb lub siab nqig thiab peb yuav hem niam tais me ntsis xwb na. Peb yeej paub tias peb tus tub tuag ces peb ntaus niam tais ib ob teg li niam tais yeej tsis tuag na yom. Qhov no ces peb yuav hem niam tais me ntsis na, peb npau taws thiab peb tus tub tuag mob peb siab ces peb yuav hem niam tais me ntsis na. Txawm tias nej cov neeg vam meej nej saib peb yuav tsis raug kev raug cai los thov zam txim thiab na yom. Qhov no yog peb tus neeg mob peb siab ces peb yuav qhia cai me ntsis rau niam tais xwb na, es thov nej zam txim rau peb thiab na. Niam tais mas lub ntsej muag no, saib tseeb tseeb os, saib tseeb tseeb tus no na. Koj tus txiv neej yog, yog koj phem rau poj niam koj, koj muab lub saib lub ntsws zoo li ko. Nws twb muaj peev xwm peb tus tub tuag, ntaus tua tua tua, peb ntaus ib teg ntaus tsis tau tej. Koj ib tug ntuj neeg ntseeg tswv, neeg ntseeg tswv koj. Ntseeg tswv lub siab dub li koj. Peb tug kwv mus maj teb no. Peb leej twg muaj peb siab na. Tsis pub peb hais tau li cas? Tsam no peb tus tuag neb hais tau qhov twg los? Neb peb coj koj tus ntxhais mus tsev xwb mas koj tias peb tuag peb ris na. Yog koj tus tuag lawm, koj twb tsis tseg peb nyob txog lub zej tseeb nim no na. Peb ib hnub mas ntshai koj twb muab peb coj mus kaw. Tsam peb ib tug tuag koj twb tsis pub rau koj muag, koj tus vauv koj mus. Neb niam tub mas luag ntxhi tseeb noob na. Saib tus niam tais no tus no. Koj lub txhais tus Cas ces nws kom txhob peb tus tub tua kiag lawm. Tso koj khawb na. Koj ib tug poj niam zoo li koj xwb koj lub siab tawv luaj li os. Khawb qhov twg no khawb. Kuv tus kwv muaj peev xwm tuaj pab koj ua. Haus ib yam nej haus pem, haus zoo zoo. Koj tus ntxhais tus yam nej kho, peb tus tod koj tsis qhia peb, tsis paub twb yog koj nkaus koj tua li koj tsis tua koj tua tuag lawm. Tus niam tais no saib tsis zoo lawm, peb tus tuag tuag lawm nyob no lawm. Koj tus tuag, koj twb tom niam tais kawg, kuv tus kwv ni tuaj hlub koj. Peb tus tub zoo tshaj plaws, nquag tshaj plaws tuaj no koj luaj tag ob peb daim teb na. Lawv kub thiab hnub thiab na, koj siab dub li. Koj koom koj tsis muab tua tuag. Kwv tij tuaj hais no ces koj yuav muab kwv tij cov ua kiag tus hab. Neb ob niam tub muab peb thuam dag tseg peb nce toj nqes taug txog lub xeeb ceeb no, ntshav muab koom tau hnub tas no na. Tsis xav thiab. Koj tseem ceeb mas koj tus koj mas ntag. Pem koj peb tsev xeem Hmoob mus mos koj muab peb tub ntaus tuag. Yog peb yam koj nkaus mas lub nab peb tus tau, koj tsis hais ciaj li koj tsis tshua khaub tau. Cov ntsuv koj lus lug koj. Cov kwv tij txwv txawm nyob ntawm no na. Tuag luag tseem ua plaub ua cas ib tug tseem tuag ua cas tsis muaj tus tom. Peb yuav tso koj khoob khoob ko no los? Qhov hauv tso. Koj khawb los qhov hauv tso. Lawv mam pab koj haus av xwb, ho yog koj khawb tso. Tso nws ua xwb nws twb muaj peev xwm faus tau pem teb. Tso nws ua xwb. Twb muaj peev xwm faus los tau, yog faus tso los na. Ho yog mej pab niam tais mas lim zag mas niam tais ua rau mej faus xwb. Koj saib koj cov kwv tij neej, koj cov kwv tij. Koj tsis tau koj lub ntsej muag koj muab coj tso twg. Ob tug tuag mas nkaus xwb, ob tug li zos cas tsis muab khaus. Yog zos no cas muab khaus ua dab tsi? Yog ob tug tsis tuag ces ob tug qhia peb puas hnub ib los. Yog tsis khaus mas hais tias yog nws tuag nws tiag. Tsis tuag mas hnub ib koj tsis muaj cai txhum dab tsi, koj qhia peb. Yog koj tsis tuag ces peb fiv ntuj fiv teb ces peb tus nyuag yeej tsis tawm li los mas. Peb tus nyuag tsis txhum peb tus nyuag hais li tawm ne, li hais li hais ko taw tawm ne. Peb tseem tsis pum tuaj neeg no peb yeej yuav pum pob txha no los mas. Ua cas tsis no peb ho pum pob txha thiab? Peb twb hais tias dub peb hnub yog tsis tawm mas hnub thib ob tawm, hnub thib ob tsis tawm hnub thib peb tawm. No luag zej luag zog hais tias neeg tua npug nroj ntsuab no, zag no li no mej niam tub tua peb tus tub npug nroj ntsuab lawm. Zag no mas tua neeg npug nroj ntsuab yog mej tiag tiag li lawm. Koj tus vauv twb yog koj tsev xeem muas cas koj tsis muaj lub siab dub koj niam tub na. Tom ntej mas no tej laug ib txwm cav zag no mas yog mej na. Tam sim no ob niam tub no ua qhia thoob plaws peb cov poj niam Hmoob nyob rau hauv ntiaj teb no na. Yog leej twg siab dub tua txiv ces yuav zoo li tus poj niam no na. Ua yim cuaj tas ntsuag tsis tau ces muab tej vauv ua tuag ces tso tej ntxhais ua ntsuag hab na. Peb cov neeg no hais tias peb tsis ruam, koj xav peb ruam koj xav ces koj mag los. Nws nyiam khawb ib hnub los khawb li xwb. Nws twb peb xwm faus los tag tag faus tsis no. Txwv nej yawg luj li mej tej ko nws twb faus los los mas, tsam no tshuav qhov no nws tsis faus tsis los. Cov tib neeg ntseeg Tswv, hais tias tuaj neeg ntseeg Tswv yog ib tug zoo tau zoo tag kawg no ces mus zoo li ko. Tab sis ho mus tua neeg na. Peb cov dab tug nyoog peb tsis tau tua neeg npog nroj ntsuab. Peb coj peb tsis ntseeg. Ntuj nyob saum pum, saib leej twg siab dawb siab zoo lauj. No peb tus tij laug cov zug tas tseem tsis ua zug. Tsis tau, tsis tau thov. Tsis thov, koj thov, thov li koj mas koj qhib nyob hnub ib lawm. Koj txhum koj, koj txhum koj, koj tuag thov. Koj feem khawb. Tsis los kwv tij tsis nrug. Hnub ib ua plaub koj ntxub qhia li koj mas peb qhia lawm. Puab hais tias neeg ntseeg neeg siab dawb siab zoo. Mej khawb mas kuv tua mej, mej tsis khawb kuv tsis tua. Cia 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 niam tais khawb. Koj twb muaj peev xwm los los tau qhov no rov qab los tsis los. Cov kuv thiaj thaum nrog koj los cas? Nws thov, nws thov li twg thov. Cov mas tsis muaj txhum, koj mas tsis yog puab nrug koj tua na, puab nrug koj tua mas kuv tso puab ntag. Puab tsis nrug koj tua, peb tsis nrug koj tua na. Paj nyiaj meb twm ua meb, meb twm tua meb xwb na. Koj cov Hmoob no tsis tshaj los koj no, koj paub tsis tau. Sab nyoog xyaa xwb. Koj yog peb tsev xeem muas ncu tawm koj xwb los mas. Yog mob sab ntshe ib tsev xeem muas, yog mob sab ces mob los mas. Tsis muaj ces koj tus ntxhais ua tsev koj nyiam tua los los li os. Koj tus txiv koj tua tuag cas tus tij laug koj tsis ua koj. Koj tus txiv koj muaj peev xwm tua tuag, koj tus vauv koj tua los tuag. Hais rau cov Hmoob ntiaj teb no tias tseem rov qab mus yuav tus ntxhais thiab mas yuav rau tus niam tais no tua dua lawm thiab ob na. Yog hais tias koj faus tsis los mas peb muab auv mus, koj cia nqa mus tom koj tsev xwb. Koj khawb tsis los qhov no faus tsis los qhov no, tseem khawb rau faus kiag tom koj tsev. Khawb kiag faus kiag rau koj hauv tag nrho koj nyob tag. Koj tus muab ua tuag lawm mas. Yog koj ua tuag muab koj tua qab, khawb kiag tau ces muab koj ntxeev kiag hauv qab tiag qab nees. Tau lub ib tseeb li koj es cas tsis hiam li. Koj tsis npaum peb tsev, Vajtswv txoj lus qhia kom los tua tib neeg li no no los? Koj yuav ua kom nej cov Vajtswv muab qab ntuj no puag koob puag npe nrog koj no los? Tos peb tsis hais koj qhuas tias peb tus peb nyiam hais hauv paus tsis muaj ntsws peb cia rov qab peb tos mas koj tus ntxhais qhia qhov ntawd mas koj tias ntshe peb hais plaub meej ntawd mas koj cia li sawv tsees mus tsev na. Peb tos peb tus tub tawm ntsej muag peb ua xwb. Ho peb tsis xws li koj, tsuav tsis pum ces hu koom am tuaj, peb tsis xws li ntawd na. Koj tuag ces yim los hais npaum nkaus kws li hais peb tus tub Mas Teb no tab tsis ntev no tej thaum mej yuav mus Mas Teb los, peb tus tub mas mus tsis los Mas Teb tab tej thaum mej yuav mus Mas Teb los. Kuv niam tais no tam sim no nws thov neeg na. Peb ib leeg ib pem lawv nrog nws faus na. Tsum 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 tsum. Koj los koj yuav los los hais nrov nrov thaum peb tuaj koj nthe peb mas hais hu yog yog li. Koj pab hnub mos xwb na. Koj thov tus twg koj phem pem hais nrov nrov, suav nrov nrov. Koj xav tas xav koj yuav dhau los koj mus tij ua pem koj tau koj mus pem. Peb. Hais nrov nrov. Koj thov tus twg thov. Tus niam tais no saib tsis zoo. Peb yuav yog li. Siab tsis zoo mas peb ib tug zuj zus no lawv mus nrog khawb. Muab peb tus tub tua tuag mas txog no koj hais tias peb coj mus peb tsis yoom los quas, koj yuav quas no yog xav xav koj muab peb tus tub ua tuag lawm. Kuv tus zeb txaj no tag tes saum ntuj tua los neeg tam sim, zeb no tab tuaj tam sim. Ces koj tuab lus yog koj saib ib tug yam yog koj thiab. Yog ntuj dlav tsoom ntuj ntuj nqaim. Thov koj noj lus koj li haib. Tsis nws nrug koj nyob mos, tsis nws nrug koj nyob, koj los npaum twg los nws yuav lug nrug koj noj. Luag tej ces luag saib tsis dlub ces ua loj sav dlaj zeb os, koj tej ces muab peb tus tub tuag ces dlaim twg los nqub dlawb paug xwb mos. Nws yuav lug nrug koj noj zooj zog ib qhov zooj zog mus na. Nws peb tsis nws nrug koj nyob qab teb no, nws yuav lug nrug koj noj. Tsis zoo kuj nrab neeg tuaj tua, nrab tab tuaj tum na, nrab phub xab tab me zeej tuaj tum kuv na. Ces ib tug tuab neeg cas yuav mus ua lo lub siab dluj lo li ko no. Koj twb yog tsev xeem Muas hab xav, xav yog vis zum yog koj hlub ces twb vis zum li koj tus tub los xav nyem tau lawm koj yuav tsaa kom koj tej ntxhais muaj es luag tas ua niam tais txom txom nyem tab sis tus ntxhais yuav ua kom luag qhuas luag, yam paj mus tom tej luag tsis luag. Con người có cái mức hạn chế của nó thôi. Tsuav yog niam tais muab niam tais txhais khau ntawd rau rau ces los. Ua niam tais dab qhuas xwb. Hnub no yuav haus los los taij niam tais. Thiaj li nco ntsoov rau tau niam tais tus hneev taw los tom tsev os. Niam tais noj tag npaum no zog. Yuav xav haus ntshav nyoog. Nyoos nyoos ne, ob hnub tom ntej nyoos nyoos tom lawv tus kaus av vias lub tsev na, peb hais twb tsis los koj. Tsis los khau lus ces tsis muaj khau mas tsis ntsoom koj ib tiag. Tus neeg no tsis thaum kwv ces koj muaj nqa khau tuaj xwb. Tsam no hle tom khwm rau peb tus tub rau na. Ntuag twb tau no, yog nws li ntuag twb tau xwb ne. Nws puas xeeb muab los tuag los? Tua kom thaum dua ntuag tag los qhov muag tsis pom cas. Li kiag niam tau txhais khau noog rau peb tus tub rau lawm. Twb hais tias mus maj teb lawm no ces tso siab los mas leej twg. Koj saib leej twg muaj khau mas koj yuav txais hab los yuav thau nyiaj yuav. Koj tso ib tug mus muab xwb, koj nyob zoo zoo koj tso tsis tso xwb. Koj thov koj cov ib tug mus muab xwb nyaj. Koj hais ntim su kuv tuaj yog kuv tus kwv noj lawm. Mam li tau txhais neev taw lus mog. Koj saib kuv tij neej tsaa sawv daws, koj sim saib saib. Ib qho tiaj tiaj ua zoo zoo tso. Nqa cov koj muab. Ua neej nyob ua tus neeg zoo los cas ua neeg phem xwb na. Tsam no npaj siab saib tau na. Peb tus tub ces tsam no peb yuav qhib rau nej sawv daws saib na. Ib hnub tas no peb tsis tau pom li na. Muab tiaj rau ib qho tiaj tiaj ua zoo zoo rau nav xwb os. Niam tais muab niam tais txhais khau uas niam tais nplawm av no rau peb tus tub rau na. Tau tau niam tais tus hneev taw los nrhiav niam tais noj na. Yus muab ntaus tuag yus cia muab liam yus tus ntxhais tias. Khwv koj noj los plaub tsib lub hlis no koj tsis nco nws ib qho txiaj ntsig li no. Ces mas ces muab khaub dua kho. Npaj siab saib tau na. Peb tus tub ces lwj tag li no lawm. Tshuav txhais nplooj taw thiab cov pob txha xwb na. Coj los paj niam mus ua teb rau koj noj, aub los coj los niam tais mus aub su koj noj. Koj dab koj qhua, niam tais noj noj niam tais, koj niam tais, tshaib koj qhia koj nrhiav niam tais xwb koj tsis los, peb koj tsis pub neeg na. Koj twb los niam tais ntseeg tswv ces koj yog los niam tais mus xwb lawm. Koj tsis yog peb neeg lawm, koj yog niam tais neeg lawm, tsis no koj yuav noj yuav haus koj los thov niam tais lawm. Koj yuav kawj koj niam tais sau niam tais koj mus dawj lub tsev lawm. Koj muab lub taub hau rau zoo tom no hab. Thaum zoo zoo, thaum tuag twb puag los zoo na. Yav tau npaum ntawd twb puag los coj los los mas. Sim no tuaj cov cov koj xwb, koj cov tsis los. Tshu lub tsis tau qw ces niam tais. Tshu tom nrau, tshu tom nrau, tshu laim sab nrad, tshu laim sab nrad, cov koj tshu laim sab nrad. Tshuav tib co pob txha no nkaus xwb na. Tsis yuav, yuav koj cev tsheb koj tus tub, koj muab rau koj tus tub muab lawm. Kam coob ib yam no li na. Saib zoo zoo tsam muaj pob txha. Koj muab cov tes cov taw kho zoo zoo yam no. Niam tais khaub dluav koj hnav koj caum niam tais os, niam tais ua ob tug tsho koj hnav koj zoo caum niam tais os. Txum tso niam tais tsev os, niam tais txuv tug koj txuv twg os, niam tais mus ncig toj koj ncig toj, niam tais nqis tau koj mus nqis tau. Niam tais mus ncig toj koj nqus tau, niam tais mus nqis tau. Koj thawb niam tais, niam tais nplog. Nyob saum neej no koj nkawd qhev ces tsam no koj tuag mus dab nco ntsoov los tos mus koj qhev lawm. Kam coob npaum li no lawm, dub kiag li no xwb. Koj tuag mus lawm koj mam los coj lawv mus ua koj qhev. Ua neej koj thauj ob tug ib se peb tug peb tug. Muab cov tes cov tso ncaj li. Ib ce sab peb sab nrad. Lub tsho ua rau hub tuaj. Nrhiav qhov tso ncoo os. Ua li kuv ua zoo. Ua zoo thiab los. Hnav hub tuaj, hnav hub tuaj yog, hnav hub tuaj npug yog. Muab niam tais txhos khau rau rau si lawm. Tshee tshee ib tug Hmoob dub ntawd na zov na. Koj tuag koj los nrhiav niam tais xwb, koj tsis muaj kwv muaj tij lawm. Cov no yog pob txha tib neeg na, leej twg tsis tau pom mas saib no na. Koj li mus tso txhais khau koj, koj li mus, koj mus, koj li mus, koj tsis yog peb neeg. Koj li yuav noj yuav haus koj mus lus khaub lus tais lus nrug koj ua koj noj. Yuav noj yuav haus koj yuav los nrhiav koj poj niam xwb na. Txij hnub no mas peb haib tsis laig koj li. Caum Paj Nyiag, caum Paj Nyiag, yog koj dab koj qhua, koj ob tug tsis su. Koj ua neej, koj tsis ob tug ntsa, yog koj tuag koj coj ob tug mus tsis koj ntsa. Koj khwv rau ob tug noj ces koj tuag mus ces koj yuav tos ob tug khwv rau koj noj lub dab na mog. Koj ev tsis tau los koj yuav tos ob tug mus ev rau koj. Puag tes puag taw pw zoo zoo tos niam tais ua koj noj na. Niam tais thiab koj tus poj niam ua koj noj na. Koj ua nkawd qhev koj tuag kiag tos koj nkawd ua koj noj na. Koj ncu ntsoov lus tos ob tug mus ua koj qhev. Koj luaj tag peb daim teb rau ob tug lawm, yuav coj ob tug mus luaj teb rau koj ua koj noj lawm. Peb tus tub tuag tsis muaj taub hau lawm, nej saib ntawm no lawm tsis muaj taub hau lawm. Qhov ntawd puas yog ntsej muag mas? Saib seb puas yog ntsej muag tso mas. Sab ntsoov niam tais, koj rau niam tais txhais thom kwv los koj nco ntsoov caum niam tais os. Kuv tab niam tais rub qev koj niam tais txhais khau koj niam tais ib yam. Koj tab tsis ib lub niam tais caum tsuag koj no. Niam tais faus na. Tus niam tais ib xyoos noj ib tug tsiaj no no, saib mas. Ib xyoos tom ib tug no na, tsov ib xyoos tom ib tug neeg no na. Koj saib no cov niam tais uas cov txiv ntxawm no twb yuav zoo tshaj plaws mas li pab nws thiab no, yog tias nyob li kuv nkaus mas yeej tsis pab li os. Cov txiv ntxawm no zoo tshaj plaws li lawm. Nws twb pab npaum no, ua cas nws ho tsis thim xav nws lub siab thiab. Khawb pem no na. Niam tais, khawb pem no mus. Khawb los pem ua. Khawb los tag nrho no no ntag na. Tej ntoo no khaub xwm na, peb tus tib neeg peb twb tsis khaub xwm na. Koj ntoo du lug no koj saib nws ua. Cas na. Tsam no ces tso rau lawv faus xwb peb ho yuav mus tsev lawm na. Ua lawv dab lawv qhua ces peb ho yuav mus lawm na. Tsam no ces peb sawv kev mus tsev na. Peb yuav mus lawm ces soj qab saib tsuas ntxiv no mus seb yuav ua cas ua na.